Saa sya vilingi wa maũvoo. Wĩkwatyo nĩ wakwa kana wamũka nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, kĩlungunĩ kya Amũka. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twamba ũsisya maũvoo ala manakĩtĩkie kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, na ĩndĩ twĩlika mathangũnĩ ma Daily Nation na The Standard, na ĩtina kuma saa 2 nginya saa 3, twĩtha na ũneenany'a na mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ na MCA wa ward ya Kalakala Ĩkatinĩ nĩ kũya Masinga, Mheshimiwa Stephen Nzue Mwanthi. Twĩtha twĩneenea ĩtina wa maandamano ma mũthenyanĩ wa ĩyoo. Tũlike vo. Andũ kauta nĩmatiiwe nĩ thayũ nthĩnĩ wa maandamano ala matwaiwe isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya kũlilikana mũthenya wa Saba Saba, na vala angĩ matiiwe na maũmĩsye ma isasi. Kwĩanana na livoti ya mũvĩa wa kũkitĩa aki sya mwene nthĩ vaa Kenya, KNCHR, nĩ kana andũ 10 nĩmo matiiwe nĩ thayũ, 29 makwata maũmĩsye, elĩ matekwa nyala nĩ andũ matesĩkanĩe, na 37 meekĩwa mbĩnĩ nthĩnĩ wa kaunti 17 sya nthĩ ya Kenya kũvikĩĩa mwendonĩ wa saa 12 sya ĩyoo kũituka. Ben Mũsaũ nĩwatũmbanĩsya livoti ĩno. Nthĩnĩ wa mũthenya wa kũlilikana myaka 35 mũthenyanĩ ta wa ũmũnthĩ, kuma mwakanĩ wa 1990, na ũla wĩsĩkĩe ta Saba Saba, na ũla ũlilikanawa kumana na ithokoo ila syakũsĩĩiwe vaa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa kaũ wa kũkitĩa kwĩthĩwa kwa syama mbingĩ, kaũ ũla watiie andũ aingĩ maĩtye mathayũ, maũmĩsye maingĩ, na amwe kwĩyĩthĩa kolokolonĩ. Nthĩnĩ wa kũlilikana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, andũ mainyiva nyanya nĩmatiwa nĩ thayũ, na angĩ kũtiwa na maũmĩsye kavindanĩ ka kaũ katĩkatĩ wa volisi na andamani ala metwaĩĩsye maandamano. Let me say thank you very much for the work you did today to secure our people, their lives and their property. Thank you very much, because if it was not for the work you did, we would be again discussing the kind of damage that we witnessed last week. Kauntinĩ ya Kajiado, mwanake wa ũkũũ wa myaka 21 nĩwaathwa nĩ maovisaa ma volisi, na angĩ atatũ kũtiwa na maũmĩsye na kũsembw'a sivitalĩnĩ wa Kajiado, na vala andamani ala meĩ na ũthatu mavithũkĩie sivitalĩ ũyũ, maovisaa ma ũiiti mailasimĩka kwĩvitha, na vala ala ma Red Cross malikĩlĩĩile na kũthamĩĩsya awau aya sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta. Kũũya Kangemi mũsyĩnĩ wa Ilovi, andamani elĩ nĩmatiwa nĩ thayũ ĩtina wa kũathwa na isasi maendeeye kũiitĩwa sivitalĩnĩ ũmwe wa kĩmbene. Nakw'o kauntinĩ ya Nyandarua, mũndũ ũngĩ ũmwe aitiwa nĩ thayũ ĩtina wa o kũathwa. Huko juu ndio mambo inachemka. Ona, hao ni wezi wanawakimbiza. Ikw'ũ ingĩ nĩsyaandĩkĩthw'e Kĩrĩtirĩ nĩ kauntinĩ ya Embu, na ũngĩ ũmwe Maua kauntinĩ ya Meru, nthĩnĩ wa ithokoo katĩkatĩ wa andamani na maovisaa ma volisi. Nasema hivi, juu hapa Kĩrĩtirĩ wameua msichana mmoja, na huyo mwingine ameshutiwa kwa bega, mwingine ameshutiwa sikio hapa. Tunataka kuchukua mwili yetu tuwapelekee huko station. Huko hospitali hakuna dawa. Si kaa Gen Z tukigoma tunajua huko hospitali hakuna dawa. Sasa mtu ameshutiwa for around 30 minutes hajasaidika. Ambulance imekujia ya polisi hapa, lakini mwenye ameshutiwa hapa hajasaidiwa. Sasa tunataka kuchukua mwili yetu tuwapelekee hapa station waende wakule. The reality is, polisi inside Wasaidiane wanatuambia ati yeye si kazi yake si hiyo, yeye si daktari. Huyu madam amekufa inside Wasaidiane Land Cruiser hapa juu, hosi hapa yenye haina ambulance. Amekufa, wakiangalia, tukiomba kuja waone. Wanatuambia ati ni mishale. Hospitali yenyewe hata haina painkiller na mtu anajenga kanisa 1.2. One time manze, lazima aishie. Huyu madam ako ndani. Wacha mchukue ndo wakamkule basi. Enda uangalie, huyu madam ako hapa ndani. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũa maandamanonĩ nĩ kana maandamano ma kĩtei kwĩ ĩyoo nĩmakũsĩĩiwe mũthenya mũima mũsyĩnĩ wa Masakũ na kũvalany'a maũndũ ma ũkui na ũtandĩthya, vala atandĩthya malasimĩkie kũvinga maviasala moo maikĩa kũkwata wasyo wa malĩ yoo, na vala ene nthĩ mbee wa 10 mekĩiwe mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi. Amwe ma ene nthĩ mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩmenda maũndũ ma maandamano mambe kũũngama na ene nthĩ kweteela ĩvinda ya kũkũna kula nĩ kana mavete atongoi ala mate kwenda vandũ va kwananga malĩ ya ene nthĩ. Dan Mwongela nũtindie Masakũ kwĩ ĩyoo na atũmbanĩsya ĩ livoti. Yĩ ĩthaũ ya mbaka na mbĩa mũthenya mũima vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ, volisi maisembany'a ene nthĩ ala meandamana. Ene nthĩ aa mayoneka maikya mavia kũũ, namo volisi maitũngĩthya kwa kwĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi kana tear gas. Ũndũ wĩ ũvoo, amwe nĩmeekĩwa mbĩnĩ maisembwa kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla amwe ma ene nthĩ vaa Masakũ, evo Dennis Simiyu, ũla nĩ mũtandĩthya wa ngalĩ sya taxi, ndaweta kana yu ũndũ wa maandamano nĩwaĩlĩte kũũngama na ene nthĩ kwĩyũmbanĩa mũthanĩ wa ũkũna kula nĩ kenda mamũvete mũsumbĩ wa oyu kĩvĩlanĩ kana kũmũtũnga ĩngĩ. Mimi sioni ya kusema sitambui kifo. Mimi wacha ningojee kifo ambayo Mungu mwenyewe atanichukua dunia hii. Lakini sitakubali kupigwa risasi na askari sababu napigania haki yangu ya Kenya ya Ruto must go. Ruto hataenda mahali. Wewe utakufa, tutakuzika. Kesho tumesahau. Nini ingine tuta happen nayo? Never. Na sioni kusema Ruto must go. Ruto haendi mahali. Ruto amalize tamu yake. Ni wewe utachagua kama utapigia Ruto ama utapigia Ruto. Kama utaweza kupigia Ruto, kama unaweza simama upresident, wewe kuja, tutakuchagua. Lakini usikuwe kiongozi ambaye ama ukatumia uongozi wako vibaya kwa kuharibu nchi yetu, kwa kutumia nchi yetu vibaya na kutaka kumaliza mali ya wenzetu. Hapana. Ũkalĩkonĩ wake Samuel Kim nĩwaelesya kana volisi nĩmo maĩlĩte ũtũlwa mũtĩ nũndũ wa maandamano aya ala mavalaany'a maũndũ mũsyĩnĩ wa Masakũ, mevo maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui nũndũ wa nzeve ya kwĩtĩkya methoi ĩla yekywa mũthanĩ mũima mũsyĩnĩ wa Masakũ. Sisi tujipange kuanzia sasa. Tujipange kuanzia sasa. Maandamano ya Saba Saba, maandamano ya Saba Saba inatukumbusha kwamba wakati walipigia kura, mimi si ati na support Ruto, lakini tushike kadi ya kura so that 2027 tuchukue ule mtu ambaye atatuongoza vizuri na atatatua matatizo yetu kama vijana. Sema mapolisi wafanye nini? Peaceful protest. Na tunasema one term siku zote. Lakini mbona watumie live bullet? Live bullet unaua raia. We are the future. Na serikali inatuua. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla maandamano ma kũsiwa taoninĩ syĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya, ene nthĩ maendee na ũsukumĩa ũalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi, o ũndũ ũmwe na volisi kũeka ũtũmĩa kĩthũi na vinya mwingĩ ĩvindanĩ ya maandamano. Wa kawaida. Kusema ukweli, leo hakuna kazi tumefanya, hasa sisi watu wa bodaboda, kwa sababu ya vijana. Vijana wanaharibu kila kitu, wanawakisha moto pande hii na pande ile, yani tuseme kwa ufupi hakuna amani. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Tuma Masakũ tũthi Makueni nĩ kana maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui nĩmavĩngĩĩsĩkie mũthenya mũima mũsyĩnĩ wa Wote kauntinĩ ya Makueni kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo kumanwa na maandamano ala matwaiwe nĩ amũika na vala ngalĩ sya ũkui itanonekela kĩwanzanĩ kya Wote namo ene nthĩ maivinga maviasala moo. O na wĩ o vo, kũinakũsĩĩwa mũndũ o na ũmwe ũnaũmĩa kana kwasya thayũ nthĩnĩ wa maandamano asu. Caleb Kyalo nũkũelesya. Mwendonĩ wa saa 3 kũvikĩa saa 4 sya kwakya, nĩw'o isio mbingĩ sya Wote syambĩĩisye kwĩkana syũki. Syũki ya kwonany'a kana ene nthĩ ma Wote nĩmongamanĩte na ene nthĩ ala angĩ ma Kenya kuma isio syĩ kĩvathũkany'o ala mamũie kũtwaĩĩsya maandamano ma Saba Saba. Ũkui na ũtandĩthya ndũtw'ĩka wano kumanwa na lelũ mbingĩ sya kũlika na kumaalũka Wote kũvingwa. Maandamano me ma mũuo kũvikĩa masaanĩ ma na vau ĩtina, na vala ngalĩ nini ya ũkui na ĩla yĩsĩkanĩe ta Maruti ĩkwatiwe mwaki lelũnĩ wa Church Road vaa mũsyĩnĩ wa Wote na kũnenga kĩvalũa kyũmũ andũ ala meũvoasya mwaki vamwe na volisi. Volisi ikĩlasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi na kũu mĩtw'ĩkyo ya isasi ikĩendeea na kwĩw'ĩka. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala meumĩlĩte maandamanonĩ. Na nĩ njovu, askari ni hawa, watoto ni hawa wanakimbizana, tear gas, na sisi ni watu, na hawa ni watoto wetu, na sio karatasi, na hatuna pesa tunaweza nunua chochote. Mzee kama mimi niko na miaka 76. Kutoka asubuhi mpaka sasa niko hapa na hatuna pesa. Hatuna pesa. Kasongo hatujali. Twasema hivyo. Mbikĩa masaanĩ maĩ ya wĩoo vai kĩkw'ũ kana maũmĩsye manesa ũlivotiwa kumanwa na maandamano ma ũmũnthĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Na ĩndĩ ti amũika oka manentha mayĩkonya maandamanonĩ asu, nĩwoona sũsũ ũsu wĩna ũkũũ wa myaka 71 e maandamanonĩ na avateta mũno. Tũsonge na mbee. Mũuo nũkũsĩĩiwe mũsyĩnĩ wa Mombasa ĩtina wa maovisa ma volisi kũthingĩlĩĩla mũuo, o na ĩtina wa atandĩthya aingĩ kũvinga maviasala moo maikĩa kũvithũkĩwa, na vala maovisa ma volisi kwĩ Wakatano mũvĩtu manaleile mayĩkĩa saii valũa wa kũkũlya kwĩthĩwe na maandamano, maiweta kana ve na wia wa mo kũlikĩlwa nĩ mbũlĩli. Mũuo ta ũsu nũkũsĩĩwe ĩngĩ mũsyĩnĩ wa Kitui na kaunti yonthe kwa ũnene, na vala atandĩthya maendee na ũthũkũmi woo o ta tene. Angelina Musee nĩwatũmbanĩsya livoti ĩno. Nĩ ũndũ maũndũ me ilyĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, maovisaa ma volisi me kĩla kona kũsiĩĩa maandamano ma Saba Saba na ala mevanĩte kũtwaĩĩsw'a ũmũnthĩ. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ me mwamba na amwe ma amũika nĩmaumanĩe vanene ĩtambya ya silikalĩ kwĩsĩla maovisaa ma volisi kũmasiĩĩa na kũmavata mwanya wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ĩĩ. Kwa nini mkuje kwetu sisi vijana ambao tuko hatuna silaha? You know the goons who are there, you know the planners. Go for them. Nenda ushika hao vijana ambao ni wanaleta vurugu. Kama unajua nani amepanga wahuni, endea huyo mwenye amepanga wahuni. Mshike yeye, akuonyeshe ni mbinu gani ametumia na ni vijana gani amelipa kuleta vurugu. Lakini usikuje kwetu ambao sisi tuko peaceful, sisi ambao tunakuja kuandamana kwa amani, unatuambia ati msiandamane kwa sababu kuna wahuni. Kazi yenu polisi ni gani? Kama sisi mtatuambia tusiandamane, kuna wahuni, nyinyi mnapokea mshahara wa nini? You should protect us. Na pia ukiona tumeboycott, wengi wetu wameboycott, manake tumeona pia kuna wanasiasa ambao wametaka kuingililia maandamano yetu ya leo ili waweze kubeba credit, waongeze bargaining power yao. Wengine wanatuita kamukunji. Hiyo maandamano ya leo ilikuwa ya Raila, tumeikataa kabisa. Sisi leo tumeamua tukuje hapa IPOA, tuseme kwamba serikali ijali vijana, watupatie kazi, waache kutuua holela holela. Kwa hivyo sisi leo tumekuja kama vijana hapa kusema kwamba tuko na amani na hatuna vurugu na askari yoyote. Waliona kwamba namba za Gen Z ziliweza kujitokeza on the 25th, na wanaogopa ya kwamba msururu ukiendelea hivi wataweza kutolewa kwenye uongozi. Recently mumeona Coast Region kumekuwa na political rallies zikiendelea. Ikiwa political rallies za viongozi wa kisiasa zinaweza kufanyika na hakuna magoons, kwa nini sisi tunyimwe? Kitu ambacho tumebeba hapa ni bendera. Hakuna kitu kingine ambacho tumebeba hapa. Polisi wametufuata mpaka ofisi za IPOA. What is this? They are turning Kenya into a police state. Nĩmaweta kana ũũ yĩvikĩe kũtumwa makilya kana kũlikwa nĩ wia wa kũendeea na kũkitĩa haki na kũmĩkosoa silikalĩ. Sisi tunauliza, orders from above. Who is orders from above if it is not the Constitution of Kenya? We cannot proceed like this in a country where our forefathers fought for democracy and multipartyism of this country. We are going to say no. We will not be intimidated. We will not be cowed by this regime. O na wĩ vo, maũndũ ma ndambũka maendeea o nesa vaa kauntinĩ ya Mombasa kwa kũlika na kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa, ateo imwe sya viasala syĩ mbingange. Ikifika hali kama hii, mwanzo biashara, mali nyingi huwa zinakosa kuja kutoka bara. Kwa hivyo sisi tunaathirika sana kwa mambo kama haya, kwamba ikiwa kutakuwa na tension tangu jana, kwamba Jumatatu Sabasaba kuna maandamano, huwa mali nyingi zinatoka bara zinakuwa kidogo, na zilizoko hapa zinapanda bei kulingana na hiyo sokoni kama Kongowea, mali hazikuingia. Kwa hivyo pia kama wafanyabiashara sisi tunaathirika na bei, na wanunuzi pia wanaathirika na bei. Kwa hivyo hii ni pigo kwetu, kwa mwananchi mnunuzi, na sisi wafanyaji biashara pia wananchi tunakuwa na mgongano katika masuala ya kazi. Kavindanĩ kau, nakw'o kũya kauntinĩ ya Kitui kwĩ na kũsũa mĩatĩanĩo ĩĩ, vala maũndũ ma ũtanĩthya na ũkui maendeea o nesa. Hatuandamani. Waambie Kitui hatuandamani. Livoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga yu eweta kana kĩtumi kĩnene kya kũema kũvika kĩsionĩ kya Kamukunji, o ta ũndũ ũnawetete kũlilikana maandamano ma Saba Saba, nĩ kwa kwĩthĩwa maovisa ma volisi nĩmanavingie malelũ onthe ala melekele kĩsionĩ kĩu na nduuthĩ ila inakũsĩĩwa vo. Raila, o na wĩ o vo, aineenea mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi kwĩ ĩoo, nĩwendekethisye vaseũvw'e nzama ĩla ĩkũete vamwe yĩika kĩvathũkany'o kũneenanĩsya mawendi ma mwene nthĩ vamwe na ĩngĩ ya kũete mawalyũku mũveanĩ wa volisi. Joseph Kĩtheka na maũvoo aa. Ladies and gentlemen of the press. Aineenea mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Ilovi, Raila nĩwendekethya yu vethĩwe na ũneenany'a wa kũete vamwe yĩika yonthe kũneenanĩsya maũndũ kauta ala meonekana ta mo mokĩlĩtye muutĩa wa mĩatĩanĩo ĩĩ yĩ vo, maũndũ ma ũkwati na mũio mũnene wa mĩkalĩle. I envisage comes up with better and sustainable ways for addressing transparency, accountability and impunity, especially with regard to corruption, and ensuring that leaders are held accountable for their actions. I propose that the forum comes up with a comprehensive and sustainable strategy for addressing youth unemployment and expansion of opportunities for youth in the formal and informal sectors. Such a national conclave must have a clear terms of reference and be populated and helmed by the most serious and sober minds in our nation. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum. Raila nola evaniwe kũvika kĩwanzanĩ kĩnene kya Kamukunji, o tondũ ũnawetete kũlilikana mũthenya ũũ wa Saba Saba, ndaneka ũu ĩtina wa kũweta kana ũndũ ũsu nũvonyie ngũka nũndũ wa kwĩthĩwa malelũ onthe mũsyĩnĩ wa Ilovi ta mevingĩtwe ũkethĩa ndavikĩĩkya vu na atĩĩi make. Yesterday, I did give an interview with the media and said that today, the 35th anniversary of Saba Saba, I was going to go to Kamkunji to join other Kenyans in commemorating this very important day. Unfortunately, as you all know, circumstances, today there are roadblocks all over town, which has made it difficult for people to move to Kamkunji. In the circumstances, I've decided therefore to talk to the media here at Serena. Nĩwendekethya ĩngĩ yu kwĩthĩwe na mawalyũku mũveanĩ wa volisi ĩtina wa kwĩthĩwa kwĩthĩĩtwe na syĩko sya volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ mũno mĩatĩanĩonĩ ya mũika aa. Aiweta kana volisi wĩa wayo waĩlĩte ĩthaa no kũsesea mali ya mwene nthĩ na mathayũ, ĩndĩ ti kũmekĩa mũisyonĩ. I propose that the country urgently returns to the agenda of comprehensive police reforms, focusing on enhancing accountability, transparency, and improving the police to people relationship. Your rogue police force that shoots people with impunity. And this is a force that we inherited from the colonialists. It has not been reformed to become a people's defender, a people's servant. Mũthenya ũũ wa Sabasaba wambĩĩie mweinĩ wa mũonza mwakanĩ wa 1990, kavindanĩ kala Akenya ĩvindanĩ yu malikile malelũnĩ kũkitĩa ũthasyo wa syama mbingĩ vaa Kenya. Ũndũ ũsu ũilasimĩthya President mũtũtia Daniel Moi kũvetanga mwĩao ũla wakũnĩte mũungu kwĩthĩwa na syama mbingĩ vaa Kenya. Thank you. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Kauntinĩ ii ya Lamu ĩsesonĩ ya kũaa ilovia sya kũkĩlya ikundi sya mwaitũ na amũika. Mũnini wa Mũsumbĩ Kithure Kindiki nĩwathingĩlĩĩla vata wa mũuo vaa nthĩ ya Kenya kavindanĩ kaa kwa kũsũa mĩatĩanĩo ya mũthenya wa Sabasaba, vala andũ kauta mavikĩa kwasya mathayũ nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ii. Kuna watu wengine ambao wanapanga vurugu, sijui maandamano na vita. Na mimi nataka niseme nchi yetu ya Kenya, na warai nchi yetu ya Kenya, wananchi zote na viongozi, lazima tutafute njia za kutatua shida zetu za kitaifa kwa njia ya mazungumzo na njia ya amani. Haitawezekana kujenga nchi yetu kupitia vita na vurugu na kuhatarisha amani na umoja na usalama wa kitaifa. I plead with you, fellow countrymen, we cannot build this country through chaos, through incitement and through violence. Mũnini ũũ wa Mũsumbĩ aweta nthĩ ta ĩtesa kwakwa na nduuthĩ na kaũ, aweta vena vata wa kũneenany'a na ũkenda kũkwata wĩw'ano. Yĩngĩ Kindiki akwenda ala meũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto kũtwaĩĩsya kĩĩ kwa ũuu. We must learn to resolve our national problems through consultations, discussions and through peaceful means. Na wale wananchi ambao wako na maoni tofauti, wako na uhuru wa kutoa maoni tofauti, bora wafanye hivyo kwa njia ya amani. Mwananchi ambaye anatofautiana na serikali ako na uhuru ya kikatiba kutofautiana na serikali, bora afanye hivyo kwa njia ya amani. Mimi najua mnakubaliana na mimi wenzangu, hakuna kitu cha dhamana katika taifa kuliko usalama na amani. There is nothing more precious than peace and stability. Kwa hivyo wale wenzetu ambao wanapanga vita na vurugu, wajue ya kwamba hiyo sio njia ya kujenga taifa, hiyo ndio njia ya kubomoa taifa letu la Kenya. O ta ũu nĩwakũnĩa maleve ũtongoi wa Mũsumbĩ William Ruto, aweta vena vata wa Mũsumbĩ kũsakũwa ĩvinda ya kelĩ na ũkenda kũendeesya miradi ya serikali. Tunasema mambo bado. Tunasema mambo, ndio tunasema two term, kwa sababu kazi lazima iendelee. Kuna kazi bado kubwa, vijana bado wengi hawana kazi, masoko hayatoshi, barabara hazitoshi, umeme hautoshi, watu wote hawajaingia kwa SHA wapate bima, ndio tunasema two term. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ livoti ĩsu ya Lina Mũsangi nĩ ya mũnini wa President Kithure Kindiki, vala wathuthya Akenya metĩkĩle kũtwaĩĩsya ũneenany'a na kũthĩnĩkĩa maũnyungunyĩsyo moo vandũ va kũtũmĩa nzĩa sya ithokoo kĩla ĩvinda. Aineenea kauntinĩ ya Lamu, Kindiki nũwetie kana nthĩ ya Kenya ndĩsa kũsonga na mbee kũikũsĩwa nduuthĩ kĩla ĩvinda na wanango wa malĩ. Aiweta kana ũneenany'a now'o ũtonya kũete ũsũngĩo, na vala ũthingĩlĩĩile kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkũĩkĩĩthya maendeeo nĩmavika kĩla ngalĩko ya nthĩ ya Kenya. Na ĩndĩ twĩtye ũekeo nũndũ wa ũvĩtũkanu wa wasya ũla wĩ ũnakũsĩwa vau ĩtina. Twĩvika vau nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo ĩtina wa ndatĩka o nini, nĩtha ndĩsyokethya na maũvoo ala me nthĩnĩ wa ĩthangũ ya Daily Nation na The Standard. Ndũkathi vaasa.